Bienvenue sur Perkawa, la chaîne qui déchire tout. T'as vu ça? La HP 400. Une merveille. Superbe. Tout automatique. Ah ouais, quand même, hein, faut que je vous le dise. Hein. Qu'est-ce que je m'économise? Oh, avec cette machine. J'aurais pas ça, mais je dis pas, je devrais tout porter sur le dos. Là. Ça va faire. Ah, c'est un truc de dingue. Attends, là, hop, on va tourner un petit coup, hop, hop. Ah bah oui, il faut quand même prendre les obstacles de face. Hop là, voilà, c'est délicat. C'est dingue, hein. Ouh. Ah ouais, HP, c'est pour Honda Performance. Je pense, hein. Incroyable. Bon, surtout, n'oubliez pas, bougez, respirez, restez en mouvement. Ouais, du taf, hein. Ça a déjà fait pas mal, hein.